Buon i secondi Politico, politico, falmo Fai ancora questa ammena Ibi Non è vero il video registratore Ha anche il cronometro Sta contando, non ho lì 20 Sta contando Solo che sta contando fino a 20 E' come il sardo, ho capito? Ho preso tutti i staccatari Fattagarro Oh! Franco! Oh! Franco! Oh! Danni Vola! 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 Mauro Di filmero Vola! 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 Asso politico! Politico! Politico, un saluto alla telecamera! Non ti tocca la resma della partita, politico! Guarda, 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 guarda! Non ti spiei! E' be... E' be... E' be... E' be... E' be... Dieci di tetto E' be... bella questa fenomeno